Molweni kwakhona. Apha ke sixelelwe ukuba sijonge imizekelo engezantsi. Kule mizekelo siqwalasele imigca apho iimpendulo ezifanayo. Siphinde siqwalasele enye yale migca ingezantsi. Masiqale ke sizame ukuphendula owokuqala umzekelo. Umbuzo wethu wokuqala ke uthi masijonge imigca enempendulo enye efanayo. Xa kuthethwa ngempendulo enye efanayo ke kuthethwa ngempendulo enye ka-x kunye nempendulo enye ka-y eza kusombulula ezi equations zimbini. Xa sijonga apha kudibana umgca obomvu nalapho noblue, u-y wethu ulingana no-0,1x sidibanise u-1. Lo gama u-y wethu kulo mgca oblue elingana no-4x sidibanise u-10. Loo nto ke ithetha ukuba phaya kulaa ndawo zidibana kuzo impendulo ka-y kunye nempendulo ka-x inesisombululo, usisisombululo sawo yomibini le migca. Siyabona ke ukuba impendulo yethu siza kuyifumana ngokusebenzisa ezaa equations zimele laa migca yethu oblue kunye nobomvu. Eyokuqala ke i-equation ngu-y ulingana no-0,1x sidibanise u-1. Eyesibini ke i-equation ngu-y olingana no-4x sidibanise u-10. Xa siphinda sijonga ikhona enye impendulo kula migca apho kudibana umgca obomvu kunye nomgca ogreen. Le migca ke ine-equations ezahlukileyo. Kulo ubomvu u-y ulingana no-0,1x sidibanise u-1. Lo gama kulo ublue u-y ulingana no-4x sithabathe u-6. Isisombululo ke naso siza kusifumana kwezi equations zimbini. Impendulo yethu ke ithi apho kudibana khona umgca obomvu nomgca oblue, kunye nalapho kudibana umgca ogreen kunye nomgca ored, impendulo yethu inye. Umbuzo wesibini ke ngoku uthi masijonge apho imigca yethu ineempendulo ezingafaniyo. Le nto ke ithetha ukuba kufuneka sifumane imigca engenayo kwanto efanayo okanye engasoze idibane, okanye akukho mpendulo xa u-x no-y, akukho mpendulo ka-x no-y efanayo kuloo mgca. Xa sijonga ke phaya kulaa migca yethu, laa migca mibini oblue kunye nogreen, ayikho indawo ethi idibane kuyo. Loo nto ithetha ke ukuba ayinakuze ibe nempendulo apho u-x no-y bafanayo. Kuye ke kuthiwa le migca xa ibizwa ngesiNgesi zii-parallel lines, kuba ingasokuze ibe nazo iimpendulo ezifanayo okanye ayinakuze idibane. Iyafana ke nalaa nto kuthiwa sisiporo setreyini, kuba kuthiwa isiporo setreyini asinakuze sidibane. Impendulo ke yethu ithi zezaa equation u-y apho alingana no-4x plus 10 kunye no-y apho alingana no-4x minus 6. Sibe ke siwuphendule umbuzo wethu wokuba ngaba zeziphi na ii-equations ezineempendulo ezifanayo nee-equations ezineempendulo ezingafaniyo.